Ирон кафты фестиваль ацыд Цыколайы. Ӕвддӕс ансамблы Ирыстонӕй ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй бацӕттӕ кодтой адӕмыхӕттыты алыгъуызон кӕфтытӕ. Мадзаларазӕг республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Кафты аивады бӕрӕгбоны цы хореографион композицитӕ уыд, уыдон зындгонд ӕмӕ зынаргъ сты аивадуарзджытӕн. Нӕ ирон кӕфтыты хӕзнадон ахсынц зынгӕ ӕмӕ ахадгӕ бынат. Фестивалы архайджыты курдиатӕн аргъ скӕнынмӕ цы адӕм ӕрбацыдысты, уыдонӕй алкӕмӕ дӕр Хъӕлдзӕгзӕрдӕйы ахаст кӕй уыд, ууыл дызӕрдыг ничи кодта, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл тӕмӕн калдтой кафты дӕснытӕ, фӕнысан кодтой ног рекорд дӕр, цавӕр уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕртӕсӕдӕ лӕппу ӕмӕ чызджы, иу иннӕмӕй хӕрзконддӕр, гуыр растывӕрд, сӕ къахайст аив, цӕсгомыл мидбылхудт, Фестивалы фӕзыл симды бацыдысты. Ирон лӕппутӕ, цӕргӕс йӕ базыртӕ арвыл зилдух кӕнгӕ куыд сисы, афтӕ сӕ цӕнгтыл схӕцыдысты. Чызджытӕ та доны хъазтау уӕздан, сӕ цӕстытӕ бынмӕ уагъдӕй кафынц. Фестиваль Ирон кафт ацы аз ӕрбангом кодта 500 архайӕджы. Уый у раздӕры азтимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фылдӕр. 17 ансамблы, уыдонӕй дыууӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, адӕмы рӕгъмӕ рахастой адӕмыхӕттыты алыхуызон кӕфтытӕ, се хсӕн тымбыл кафт, ерысы кафт, нымӕттимӕ кафт. Ирон кафты фестиваль ныр фӕндзӕм хатт сарӕзта нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Фыццаг азты-иу ацыди Дзӕуджыхъӕуы. Ныр дыууӕ азы дӕргъы Ирыстоны кафаг фӕсивӕды суазӕг кӕны Ӕрӕфы район. Архайджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Гуцъунаты Хъазыбег, Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омар ӕмӕ районы культурӕйы хайады разамонӕг Зехъеты Хетӕг. Мӕнӕ фестиваль кӕй уомӕ мах нӕхе цӕттӕ кодтан дууӕ мӕйемӕй мӕнкъӕй фулдӕр, цӕмӕй организационный фарстат дӕр дзӕбӕх рацудайуонцӕ, удта коллективтӕ ачи бон мӕнӕ ами школамӕ ка ӕрбацудӕй, ечи коллективтӕ дӕр сӕхе бацӕттӕ кодтайуонцӕ уой туххӕй. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ Хуцауи размӕ бантӕстӕй хъӕбӕр дзӕбӕх. Йе ххуысы хай бахаста нӕ республикӕйы культурӕйы министрад дӕр. Къубалты Эльбрусы номӕй Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары разамонӕг Лалыты Хъазбег схорзӕхджын кодта кады нысӕнттӕй ӕппӕт ансамбльты ӕмӕ Ӕрӕфы районы минӕвӕртты. Фестиваль фыццаг цыди нӕхи фӕсивӕды хсӕн. Фӕлӕ кафты ӕвзагыл дзургӕйӕ дунейы цӕрӕг адӕмты дӕр ӕрбангом кӕнӕн ис, зӕгъынц йӕ аразджытӕ. Адӕмтӕ кӕрӕдзи ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ базонынмӕ куы фӕбӕллынц, уӕд сабырдзинад ӕмӕ ӕфсымӕрон ахастдзинӕдтӕ ноджы фидардӕр кӕнынц, уый абон банкъардтой кӕсгон фӕсивӕд дӕр. Все очень понравилось, было красиво, танцевала с волнением. Мы тоже в нашем ансамбле танцуем танцы других национальностей. У них тоже сегодняшнем участники тоже красиво танцевали. Кафаг фӕсивӕд сӕ цӕстынгас, уӕнгты змӕлд, алы фӕзылд ӕмӕ фӕкастӕй дӕр ӕвдыстой ӕгӕрон уарзт сӕ аивадмӕ. Нӕ ирон кафтӕй рӕсугъддӕр кафтӕмӕ мӕ гӕсгӕ ницы и, ӕмӕ мӕхӕдӕг цӕуын Барбамӕ, фӕлӕ уым, уым дӕр вӕййы эмоцитӕ, фӕлӕ ам цы эмоцитӕ вӕййы, афтӕ ӕвӕццӕгӕн никӕм вӕййы. Мӕ бузныг нӕ ирон адӕмӕн, нӕ хистӕртӕн, ахӕм рӕсугъд кӕфтӕн чи кодта ӕмӕ чи хъуыды кодта. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары адӕмон кӕфтыты сӕйраг специалист Цориты Мадинӕ куыд загъта, афтӕмӕй фидӕны фестиваль республикон ӕмвӕзадӕй хъуамӕ рахиза Цӕгат Кавказы къӕпхӕнмӕ. Ӕрвылаз сӕйрагдӕр вӕййы, цӕмӕй кӕфтытӕ уой алыхуызон, ӕмӕ сӕм аивадуарзджытӕ кӕсой цымыдисимӕ ӕмӕ ӕхсызгондӕрӕй. Хабар цӕуы нӕ кӕстӕр фӕсевӕд канцӕ етӕ ирон кавди культурӕ иронх ке нӕ кӕнунцӕ. Азӕй-азмӕ сӕ куст цӕуй хуӕздӕр, ӕвӕрунцӕ аллихузи ирон кӕфтитӕ ма е хъӕбӕр хуарз ӕма гӕсгӕ. Боны дӕргъы кафджытӕ цины ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кодтой, сӕ аивадӕн аргъ скӕнынмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн. Фидӕны фестиваль Иры кафты фӕлгӕты фӕнд кӕнынц расимын иумӕ иу мин лӕппу ӕмӕ чызджы. Уый сӕ къухы куы бафта, уӕд ног рекорд фӕнысан кӕндзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.